dal da dairo, fáil dal da dairo, fáil da deedle leero. Díomh gach duine agus fáilte chuig gob, is mise Éire agus is mise Chulainn. Tá méid ag dul thuras beag timpeall na tíre le chéile. Beidh spraíúil agus fealamáid go leor. I rithean chlár beimid ag roiid focail Ghaeilge atá mí tar éis bhailiú atá fós beo sa teanga Béarla sa lá atá nniuhan. Freisin cloisí tú leganna go cainte ó timpeall an tír cumáil le samplaí de áiteanna ina dagan siad suas inar na ránaigh traidisiúnta ar bhiliocht agus ar scáileáin. Ó iontach tá méid súil go mór leis an turas. Chun tosnú amach tá sampla de seo i teadal an chlár seo gob. Cílín gob béal na mouth. Tá an focail gob sa phrása gob music freisin, agus is bailach eile é sin míniú a thabhairt ar lilting. Seo sampla beag de gob music ón our gobs. With me ram rar fáil da diddle dar beadle lighty dighty do. Tá sin ar deras beag Éire Garman. Tá chundé le Garman lonatha sa hir heas. Tá sé mar chuid de Ghaeilge lein. Tá go leor áiteanna, simúla agus starúla Éire Garman. Chulainn, cé ná is fearr leat cuirthe ar chundé le Garman? Well, is brála méid dul suas cnach ina gcuir, mar tá a lán starg buint leis agus tá réircanna iontacha de le Garman ó bhain cnic. Ein tíim is áit álanna. So an céad focail atómic an roinnt na prescín. Formid an focail seo ó múntúir na scoil I chundé le Garman múntar fiontan. Roinn sé go leor focail linn agus thuimid ansultas ag feilim faoi an ceann seo, prescín, agus go háir an scéalta fhíorta. Cílín an focail prescín a rough apron. Roinn fiontan scéalainn faoi é féin agus nuair bhí sé óg ag fasa aníos I chundé le Garman. Dúirt sé linn nuair a tháinig fearr áitiúil chun na síalta a scapa timpeall na fork gur chuir sé an ceist seo ar mháthair fiontan. Will you make me up a prescín? Mar soldún an rud atá a gceist le prescín nó apron, ná go tain sé thar de ceann, timpeall de crumán agus de go ná bín póca chun tusaigh fuirfa chun na síalta a stóráil. Rinne mháthair fiontan prescín ó sean léine amach timpeall an tí, ceann go siise é I mbealach áirithe agus go mbeidh cuma prescín air. Tá an focail prescín fós an úsáid I le Garman agus in áiteanna eile timpeall an tír. An bhfuil aithne agat ar an focail seo san áiteanna bhfuil tú. Tugann an chéad stad eile ar deras beagmuid go chundé mhuio. Tá mhuio ar an chósta hir I Ghaeilge chonacht. Tá go leor leitheanta saora caite a gcuin ann ag campáil in ar cheann tistí. Is Evelyn ag tuairt cuairt ar ardú zaim na hÉireann saol na tuatha. An legan cainte atómic an leir faoi anois ná pugs of money. Formar an legan cainte seo ó Carama atá a gcuin Colm Brennan ó Bhuio ach ina gcónaí I le Garman anois. Ó Éire, tá dealamh a rinne Colm Brennan ar an bhealach suas chuig an bhíosaim. Ó sin ceart, conic go mar sin. Beidir go gluise tú an legan cainte seo in úsáid ag duine ag rá that person has pugs of money. Agus cílín sé sin go bhfuil a lán airgid ag an gcuine sin. Is dócha go dagan é seo ón bhocail póca, a pocket. Bhí colm ag leirlinn faoin focail pócín freisin. Cílín pócín a little pocket. Roinn colm cuimh na cáilín linn ó nuair bhí sé ina fáiste ag fása aníos ag chundé mhuio. Ag an am, bhí na sipadóiris na siopí millseán ag díla millseán a bhí cuirthe I bóca beag I gcrach cón déanta as pápar nuachtáin do na fáistí. Ba bhrálam a pócín of sherbet lemons, céir futa cumann? Ó ba bhrálam a pócín of jelly babies. Céir futa, céir deo tú a do pócín? Anois, tá ar duras ag tógáilmuid ar ais go dtí an chósta hir go chundé Cairleach. Tá Cairleach lonatha
sa hiarcheas I Gaeilge le Éire. Áit álainn chun cuirthe thuirtear ná an sráid bhaile Chulainn Mhór I gCathaoirleach. Tá fothracha Caisleáin ann, Caisleáin Chulainn Mhór agus is minic go déanmid ann lenar glán. Se, tá go leor caite a gcuin le Eddie MacDonald ó Chulainn Mhór, stairií agus scéalaí mór le rá, agus tá seisiún cáiliúil le ann ag tuairliú ó na 1980. Tá teach Eddie tar éis a bheith ina chláán faoin ag lúna. Formar an focail gríseach ó Eddie agus fuair sé ó natistí agus fuair siad ó natistí. Cílíonn gríseach ashes. Leabhar Eddie linn faoi conas a bhain sé úsáid as an focail gríseach. Derek sé, there was an awful lot of gríseach left after last night's fire. Mar dormar níos luha, tugann go leor na focail seo suas in ar nárán tradiisiúnta. Sampla de seo ná an tárán álainn ó mórréigiún a hatning go mór lom den Banno Mother's Lament, scríofa ag an sagart P.A. Doyle ó Droicheadón I Lochgarman. Tá an tárán seo I leabhar Éire Ní Fhaoláin, Paddy Berry, mór Wexford ballads, agus an lína san árán sin ná Beside the gríseach I sit and doze. Tháinig tú ar éon focail sna árán tradiisiúna áitiúla atá ar eolais agat nó ag duchlan. Beidir gur beidh sin rud gur féad le bhí dhéanamh le chéile sa bhaile. Táimid chun fanacht ar an cósta hir ach táimid ag dul suas go bhailiú clia. Tá bailiú clia I Gaeilge le Éire freisin. Tá ar bhom agus iad ó bhaile clia ó gúchas agus bhain siad go leor focail linn a bhain siad úsáid as nar bhí siad níos óga. Ceann na focail sin ná scrab. Bunig muid na úsáid as mar seo. The cat scrubbed me? No. That's a nasty scrub you have there. Tugann seo ó na focail Gaeilge scríab agus scrub. Cílíonn siad scrape nó tear. Bhí go leor cuite gúin thar na blianta. Agus tugann an catatá gúin inis, pip, go leor scrubs dúin. Tá muid ag teacht arás chuig na hairán tradiisiúnta agus ceann a bhún ar bhain dún dar bannam cáileáin. Cílíonn cáileáin go báiste ceann an bán. Mar sóldún is béle tradiisiúnta ag cáileáin atá deige ná ita timpeall ihe hauna. Déanann mhuame le prátaí, onion nó scáileáin, go báiste agus go leor im. Canig muid an curfa, átain na cluiseach sibh an focail cáileáin. Beag na lyric ar an scáileáin so can linn. Oh, you did, so did he, and so did I. And the more I think about it, sure, the nearer I'm to cry. Oh, weren't them the happy days when troubles we knew not, and our mothers made Kilcannon in the little skillet pot. Táimid ag dul chuig thuig an téarnis agus táimid ag stopa in Éire. Tá dír lonatha I Gaeilge ola. Fálaigh muid go leor focail agus legan ag a cainte ó chara tá a gcuin ó Mhuire, Vincent Strunks. Agus focail nach raibh mar tar éis a cloiste roimhe sin ná gulpin. Tugann an focail gulpin ón focail Gaeilge gulpín, agus beag sé ag sáta chun chuirsí is a dhéanamh ar gcuine drugféasach nó anólach. Rud ag an eile atá ansimú faoin teanga Gaeilge, ná agus muid ag leabhar faoi mothúcháin, déireann muid go bhfuil an mothúcháin uirinn. Mar shampla, tá scáileáin uirinn. Seobar de cluiseadh tú timpeall an tíre sa teanga Béarla, átain an éireann muid go bhfuil an tinnis uirinn. Mar shampla, I have a terrible cold on me. No. I have a terrible dose on me. Sin an simú Colin, na cuil. An bhfuil tú ceart go leor? Níl, tá má bhuailg ag déanamh fuaimne aisteacha. I have a terrible hunger on me. Chun críoch le Carolan ar duras, tá míad arás I Lochgarman. Gur raibh míle maithagúibh as ucht póirte ghlach a linn. Tá súla gúin gur eilm siú focail nua. Beidir gur cúla tú focail atá fós an úsáid san átain a bhfuil tú. No beidir go dheog tú focail nua ón átain a bhfuil tú. Cuir ceistú de histí, de cheantistí, de antín, de uncle, nó na gcuoine síontar sa phobal, faoi aon focail atá acu.
Ribh deir an chlór tá Donn le roinnte gin. Scríobh Mary O'Brien ó chuntaí le Garmané. Dás Mary Aeneas ag Gaeilge ag buin túsáid as an focail chorísc chun chuir síos a dhéanamh ar an tain héireann. Tugann sé sin ón focail choréasc agus cloisigh tú é seo sa Donn atá ag an rá. Faoi ceilt le Mary O'Brien. Héireann is a déir tú, ag sin an méire le taobhile na hail. Rihann sé lom gur anam é sin nar chulas riamh, léinnte na Ghaeilge san éireascairt. Come quick, siad a choríosc a gléic mé an mháthair. Rihann mí svéicint tríd an bhrinneog cúil. Amach ar an riasc mar a méag sé ag fearra, go harach I measc luachra. Bhí sé an ceac glór an choréasc, ail an teantanga ar leacmhis, faoi ceilt beagnach. Sin é, feiceann míad go luaisibh le níos mó focail, slán go fóil. Slán! Fáil de dal de daire ó